الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين بالوعظ والتذكير الآمر نبيه الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا زد سيدنا محمد تشريفا وتكريما وتعظيما، وصل عليه ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة المبشرين. أوصيكم معاشر الإخوة وصيتا نفس خودكم قليبرا تقوایی خود تعالی وک امری ما به هاتیه کرن. خدا فرمان کریت قرآن پیروز دو گوتیا: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. ايگو تقوایی خود تعالی پیره به خود تعالی و خیرای مزن بکی، خود تعالی گنیه پی عفو بکه. قال ابراهیم مسلمان پیشتی في وصيتهان اف نعمتا گو خود تعالی ایرو از قال بكم في نعمته بدي ما اف علامتك انه انسان اهل خدايا. اف نعمتها گو خود تعالى في دلهان رحناهي بك، في دلهان رحناهي بك. نعمتك مزنا گو قلبي انسان رحناهي بي في نورهان في رحناهيان خرابيه اجباشيه درخي وباشيه خرابيه درخي، حرامش حلال درخي، حلالش حرام درخي. ومصيبتك وغضبك غضب خود تعالى لسر إنسان جو قلب إنسان دلي ويكور بي. وأف خطبة ما إيرو قالي برا لسر كوربونا دلايا، كوربونا مظن كوربونا شعفايا، كوربونا مظن كوربونا شعفايا، كوربونا مظن جو دلي تكور بي، دلي تكور بي هنگارت محجوب دبش خود تعالى عز وجل. ايرو ام تعزيات دينن وام دقرين لسروي انسان لاشي وي غايب دبا ولاشي وي بن اخ دبا ودمري، لكن راستي ويا راست قرك مروف بقري قري بقي لسروي انسان قو دلي وي مريا. مرنا مظن قو انسان صاغ بي دلي مري بي، حقيقته نزان بي، حلال درنخي حرام درنخي، دوري خدا بي، حياة وجيانا وك حياة حيوانا بي. هنا إنسان هنا مروف بني عجيب ما جيانا قوتي دجين. والله ندينا نإيمانا نروجيا نلميجا صف عملي وان تليفونا، صف عملي وان تجارته، صف كاري وان خباتي وان ليستكو يهوى. قالوا إنسان خودي تعالى داي دنيا يجبوي شي اش خور تارت بيجم شخيزارت بيجم اهل تيك توكيرا اهل فيسبوك اهل انستغرام هاتنا دنيا يجبوي شي دبختي خودي دا حياتك حياتا ونضابونيا بقري سروي انسان دلي ويمريا. خودي تعالى عز وجل قرآن كريم دد بيجي: إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. قربون نلچع فاخي هن انسان هنا الرنقا جبدر ناخن، رنقي السور وزر جبدر ناخن، رش وسبيدر ناخن، خزي في كربونا هان كربونا مظن قو انسان بقلبي اخوا خداي اخوا ناسنكي، بقلبي اخوا حقيقة ايمان اخوا نزان به، سبب وجود اخوا نزان به. اف كربونا مظن قالي مسلمانا. إمام ترمذي إمام ابن ماجه حديث حضرت أنس وبيخمبر عليه الصلاة والسلام دعائي وأبو: يا مقلب القلوب يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. بيخمبرا نبيا خير كائناتايا خير تري بيخمبرايا سيد مخلوقاتايا خد شفاعتيا خد بيرقة حمدية بجي يا ربي تدلي مشاشنك يا الله. بيخمبرت بجي يا ربي تدلي مجريا خدرنخي. û dilê min ji riya xwe dernexê eleyhisselatu weselam duayî wî ne. Em ê çi bêjin? Ebdê sûc û xeta di heriya wa de hatî strandin. Em di nav di behra guneha de na, di kehaniya guneha de na. Îmam kitêba Şu'ebul Îman û Tezkiretul Huffaz û Mîzanul Î'tîdal ji hedîsa Ebu Hureyra got Pêxember eleyhisselatu weselam digote Hezretê Harîsayî Ya Harîsa keyfe asbahte îro tu çawa yî? Pêxember îmana wî tecrîbe dike, qelbê wî muayene dike, dilî wî nake vedike ka çi tê de heye. Got ya Resûlallah pir jê kir, cewab birsiv da got ya Resûlallah asbahtu mu'minen heqqa. Îro îmana min rast e. Pêxember got çi eleyhisselatu weselam? Got inne li kulli heqqin heqîqa. Her rastiyek rastiya wê heye. Fema heqîqetu îmanik? Îmana te çawa ye? Got çi? Îmana te çawa ye? Harîsayê got ya Resûlallah ezeftu nefsî anid dunya we melezzatiha we şehewatiha. Got min nefsa xwe ji dinyayê of kiriye, min terka şehwetê wê û malê wê û lizetê wê kiriye. Ve asbahtu ve azma'tu ley ve azma'tu neharî ve eshertu leylî. Got min roja xwe kire rojî û şeva xwe jî min kire tehecud û îbadet. Ve keennî enzuru îlâ arşillâhi barîza. Got wellahî ya Resûlallah piştî min dinya ji qelbê xwe avêt, ji dilê xwe avêt. Got sankî qiyamet hatiye danîn û erşê Xweda hatiye danîn we era ehlel cennetî yetezawerûn ez dibînim sankî ehlê cinnetê çine ziyareta hev û ehlun narî yeteawûn ehlê cehenemê dixine ewt ewt cehenemê de. Pêxember got erefte felzem got te Xwedê Teala nas kiriye îmana te rast e li îmana xwe miqate be. Û eleyhisselatu weselam got, Newwerallahu qelbehu bil îman. Got ev însaneke Xwedê Teala qelbî bi îmanê ruhnahî kiriye. Gelî bira, ji wan nemûnê ku îro em bînin ino însan çawa dilê wa kor bûye, Got her în, her cumua, her xutbe, her tezî, her derekê de tiştek tê gotin alem pê naînê, pêk naînê. Qala heram heram dikê navegirin. Tu qala faîzê dikê navegirin. Tu qala zinayê dikê venagerin. Tu qala heramiyê dikê venagerin. Tu qala zulmê dikê venagerin. Tu qala şaşîtiyê dikê venagerin. Çi tê fehmkirin gelî bira? Tê fehmkirin innu însan dilî wî kor bûye. Dilî wî kor bûye. Hezretî Nûh eleyhisselatu wesselam 950 salî di nav kafira de man ehlê Mûsilê 950 salî îman pê neanî ji heştê însanî. Dua kir got ya Rabbî la tezer alel erdî minel kafirîne deyyara. Ya Rabbî te ser vê xaka han xanîkê ser hev nehêlê. Tu zarok û ewlada nehêlê. Bav û papîra tu nehêlê ya Rabb. Inneke in tezerhum. Got ya Rabbî tu yekê ji van bê îmana bihêlê zuriyeta wan jî wek wa ye. Nema kete serê wan çima? Qelbê wan kor bû. Ji vê ewkê Xudanê Heq gote pêxemberê xwe eleyhisselatu wesselam, Wela tuti' men eğfelna qelbehu an zikrina wettebe'a hewahu we kane emruhu furuta. Ya hebîbê min, piştdariya wan însanê qelbê wan kevir e, piştdariya wan nek û xwe neghêne wan û meyla xwe nek, qelbê wan qilif serê ye. Xwedê Teala dibêje, Efemen kane meyiten feehyeynahu ve cealna lehu nuran yemşî bihî fînnas. Mîna însanê ji Xwedê Teala dûr ku Xwedê Teala nûra îmanê avête dilê wan û bûne musliman û hatin ser ya hîdayetê mirî bûn Xwedê Teala sax kirin. Însanê qelbê wan îşk mirî ne mirî. Însanê heram dixwin mirî ne mirî. Însanê hedîs ji wa re tê kirin ser wî tê kirin. Jê re tê gotin. Jê re tê gotin. Û tiştekî tedebur nekê emel pê nekê mirî ya. Tu bêjê bê de de bine alem giş heramî dixwê. Alem giş faîzê dike. Alim giş erdê hevdû dibê, ez jî wek wan. Ev e musîbet. Musîbet ev e wellahî. Musîbet e mirov xwe pîsa re berdê. Pêxember gotiye çi? La tekun immaa. Got ne immaa be. Immaa çi ya? Kurdî immaa şêl û pêl. Yanî alem pîs bê ez pîs im. Alem baş bê ez baş im. Na na. Alem pîs bê tu baş be. Alem baş bê tu baştir be. Lingê xwe lingê pîsa neda. Xwe pîsa re neberda. Ew newal û çiqûra pîs xwe tavêjinê tu xwe neavêjiyê. Xwe nexiyê de. Xwe nexiyê de. Îmamê Malik radiyallahu anhu Îmamê Şafiî dît û nûra îmanê di qelbî wî de dît. Got ya Şafiî, got wellahî Xwedê Teala nûrek avêtiye qelbê te, got vê nûra ha venemirê ne bi guneha. Guneh gelî misilmana însan ji Xwedê Teala mehcûb dike. Pirseke zê bikim. Ew tiştê ku însan qelbî wî dilê wî ji Xwedê Teala mehcûb dike çi ne? Pirseka, Çi ne ew tiştê qelbê mirov ji Xwedê Teala dûr dike? Sê tişt in, El-feruhu bil-mewcûd, wel-hezenu bil-mefqûd, wel-ferehu bil-medh. Mirov, kêfa mirov were bi wî malê bav mirov. Feemma el-însanu îzâ mebtelâhu rabbuhu feekremahu we ne'emehu feyekûlu rabbî ekremen. Însanek Xwedê Teala mal bidiyê de, Mulk bidiyê bêjê Xwedê Teala ha ji min hez dikê mal da min. Na gelî bira mal ne ê te ya. Ê warisa ya. Li kêfa te ne wê. Ev însanê ku fereh bil mewcûd meşgûl in bi ni'metê. Meşgûl in bi ni'metê û Xwediyê ni'metê ji bîr kirina. Em jî bi ni'meta Xwedê Teala meşgûl in lakin Xweda Ezze we Cel Xwediyê ni'metê ye em şukra wî nakin. Îmam Ehmed radiyallahu anhu weke tarîxa Bexdayê wextê xistina hepsê de û cellad lê dixist nav sofî û murîda da. Were însaneke di nav murîdî wî de û nav cemaeta wî de mirov îşkence bike. Wî girê tazî bike û cellad lêxê. Cellad lêxê. Îmam Ehmed alim digirî ji kerbê wî ji musîbeta wî. Ehmed radiyallahu anhu dikeniya. Piştî ku celad bêhna xwe lê fereh kir û rabû yekî ji wan alime hat got ez benî. Got em digirîn ji ber te û tu dikenê. Çima tu dikenê? El fereh bil mewcûd şukra Xwedê Teala bike ne ya ni'metê bike. Zanê got çi? Got kuntum Terewna yedel cellad. Ku we destê cellada dît. We kuntu era Reb yeda Rebbil îbad. Ku min destê rehma Xwedê Teala dît. Ku bi ku ji xêra min re ya. Hava îman, hava ê qelbê însan rohnahî bê. Îmamê Mucahid Ji ehlê tefsîrê bêje Xwedê Teala her însanek çar çav danê. Di çav serê wî de û di çav dilî wî de. Bêje ku çavê serê wî nake jî ruhnahiya we herê û kor bê û hafiz bê xem tune ye. Bila hema çavê qelbî wî şiyar bin. Hema çavê qelbê te şiyar bin. Lê ku çavê dilê te mir. Lê ku ruhnahî nema. Lê ku ev qelbê han işk bû. Xwelî serê te bê ku her du çav çava de bin. Buruhne boş. Îro ev musîbete gelî muslimana. Kitaba Mihyedîn Teberî Şeyxê Şafiiya El-Riyad el-Nadira fi Menaqib el-Eşera ew Kurdîn bêjin bexçê şînhatî wesfedana her deh sehabiyê mizgîniya cinnet ji bo we hatî. Qisetekê dibêje gelî bira. Qisetekê dibêje ku Îmamê Ebû Hafsê Neysabûrî Şeyxê Şatibî Şeyxê Şatibî ku kor bû ji her du çava kor bû. Kor bû ku Xwedê Teala Ezze we Cel pîrekek dabûyê de xwedan hisn û cemal xwedan hisn û cemal. Vê pîreke han bes em zanibin Ino wextê qelbê mirov şiyar bê, bile çavê mirov kor bê. Pîreka wî ji ber eynê sekiniya di nefsa xwe de dibêje bê ev cemala Xwedê dayî min, husn û delala han lê mixabin seyda kor e. Kor e çava rabû got hermet ka wer. Got ka wer. Got çi ya? Got va mûkî spî di nav riya min ya reş de heye ka destê xwe bidî derxe. Pîreke gera gera nedî. Nedî, nedî gelê bira. Raşte destê wê xiste anî ser mû danî got aha aha va ye û jê kir. Ma ecêb mayî, ma ecêb mayî ji ruhnahiya qelbî wî na. Zanê got çê? Got, got ew însanê got muwê spî di nav riya reş dibînê cemala te nabînê. Got hermet çavê dilê min şiyar in. Çavê dilê min şiyar in. Eyn di wê kîtabê de got Hezretê Elî radiyallahu anhu Hezretê Elî radiyallahu anhu bijî berî azana sibhê bijî xewnek dît got hate camiyê got Resulê Xweda aleyhi salatu vesselam pîrekê xurma jê re tênê bijî ya Resulallah tu va xurma bide feqîra. Îmam Elî got hatim ba Resulê Xweda got ya Resulallah xurmekê bi xêra xwe de min. Xew da. Got Resûlê Xweda xurmek dayê da Îmamê Elî got min lizzetek jê dît ji lizzeta hingiv xweştir bû. Got hê were got Bîlal azan da wextê bêja sibehê ya. Got ez hatim got Hezretê Umer jî bi min re ya got derbasî camiyê bûn got eyn subhanallah bi rastî çû pîrekek hat jinik hat Xurma ser serê wê ne got ya Umer tu va xurma bide feqîra. Îmam Elî radiyallahu anhu got got Umer ka xurmekê bide min. Got xurmek da min got got xwar got maşallah maşallah çiqa xweş e. Got got Umer ka yeke dî bide min. Got Umer got çê got ya Elî. Got ma şevê dî pêxember di xew de xurmek da te hesta a jî bidime te. Şevê dî pêxember xurme da te di xew de heta a jî bidim. Elî got ez sekinîm, min got qurban, ma piştî pêxember wehî ji we re hatiye, got wehî ji me re nehatiye. Got ev bereketa malê helal e got qelbê me rohnahî bûye. Ê got heram bixwê qelbê wan reş e. Ê got heqê alemê bixwê qelbê wan reş e. Malê wan heram e, duayê wan qebûl nabin. Bila vê zanibin. Ve în same ve salla. Ebû Henîfe dibêje hûn mêj kirin camiyê. Heta wek sutênê camiyê hûn îşq bin sutûnê camiyê. Bêje ji we qebûl nabe heta hûn ne miqate bin li gepa nanê xwe. Li gepa nanê xwe. Vêca ya ehlê Xwedê, ya ebdê Xwedê. Heya te ji qelbê te hebe, qelbê xwe xwedî derkeve. Bila qelbê te kor nebe. Bila qelbê te perda xefletê ser newê danîn. Qelbê te rohnahî bê çavê te ronahî ye. Serokê laşê însan dilê însan e. Wextê serok kor bê, bêçav bê, bêsermiyan bê, rehmetellah, rehmetellah, rehma Xwedê li eskerî wî bê. Lê wextê dilê te şiyar bê, serokê qelb saxlem bê, îman bê, qewetlî bê, merhemet tê hebê, şefqet tê hebê, nûra îmanê tê hebê, esker û leşkerê wî timam jî amade ne û hazir in. Me hêviya ji Xwedanê erşê mezin. Vî qelbê han kor neke. Xwedê Teala vî dilê han şaş neke. Xwedê Teala Ezze we Cel hefzbûna hefza me ji korbûna dila bike. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûn we estexfirullaha lî we lekum.